Halo teman-teman, kali ini aku mau kasih tahu simpenan rahasia aku di hutan. Yap, ada sarang alap-alap yang udah aku pantau sejak sebulan lalu. Dulu pas aku lihat, masih ada telurnya, dan hari ini kita coba cek lagi. Teman-teman, ternyata masih telur juga, belum menetas. Tapi yang bikin seru, induk alap-alapnya lagi mantau aku dari kejauhan. Kayak waspada banget. Tenang aja teman-teman, kita nggak ganggu ya. Rencana 2 minggu lagi kita cek lagi. Semoga udah menetas anaknya. Jangan lupa subrek, like, dan komen ya biar makin semangat petualangnya.